Oui. Assalamu alaykum dostlar. Sizler menden hoşçakalın. Jenny de bugünümüz dostlar. Biz de Minecraft'ta oynayıp alamız dostlar. Benim degen. Ya keçin. Dostlar bugün benim de merlerim endi. Qızıq olmay bar jatır. Bunu bana benim vızvanie moy mer de. Vızvanie deyince. Sorulur turgan mer, moy mer. De merler qızıq olmay jatır dostlar endi. Мына мені мұжық ой қызық деп мой мына сложный мер дегендер біреулер ой достар кешіріңіздер айқайласам ай достар аялып жүріп алдым ғой мына мерде ешкім жоқ мына мер сарақ болып кетті мынау деген ой деген мер достар біз деген жақсы әзірге бүгінгі Майнкрафт қатарымызды көрсете тұрайық айдостар ей көрмеңдер ал достар енді біз деген мына мерде жүре береміз басқа мерге кірмейтін боламыз басқа адамды кіргізбейтін боламыз достар міне өзім тақу айтасың ба достар айтпақшы лоза керек бізге лоза лоза алып алайықшы лоза мен не істеу керек еді ай бәле оның лозамен бүйту керек міне бүйтсе керек еді лозамен иә мен екі садақ иә екі садақ екен ғой достар достар мен әзірше төмен көрсетпей тұра тұрайын достар не қайда еді иә лоза деген ғой міне достар ей ол алмаз не болады ғой оны неге аласың ай үй төбеді бұдай достар үйлестіріп жібердім бе ай ютубер бір ай деп міне мынада салынбапты ғой ой міндеді ғой да саған біреу боқтамайсың ба боқтай жүрмедің ба онында достар біз выживание боламыз отақ қаласын ойлайын достар біз деген ей біз түрімізді көрсетпей қалдық қой мына сондықты қарайық менің азайып жатқан достар мына скелеттің азайып жатқан достар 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 көт жарма шеше уф достар әйтеуір үйім жармапты ғой мына есіктерді ғана жарыпты достар әйтеуір үйім жарылмағанына шүкір тек қана есікті жарыпты болды достар иә мына алдындағысы қайда иә тағы мынаның алдындағысын жарыпты сосын достар бұл достар енді иә мынау қайда ол оза шыға береді мен оны кетіріп тастай беремін ол шыға беріңіз мына жер жауып тастау керек па соның кесірінен ары қарай жалғастырып сал ютубер бір сен ары қарай жалғастырып сал деп қойма да достар біз деген ай салып тастамайсың ба мынаны ай мынау салған екен ғой біз не артық заттарымды салып тастамай жүрік бері сексінші да бізде салатын аябай достар мына менің досымның заттары бұрында деген достар мына күрт тұрғандай достар мына қараңыздар енді мынау қылыш топор моделка кепка лопата дегендер киімдер солар менің достарымның киімдері бірақ мына киім зомбидікі ғой бірақ ол киім деген достар алмазды киімдер ертең менің киімім садағым бәрі біткенде мынау менің досымның садағы менде 300 садақ болсын
Ертең мен мына садақтарым біткенде мына садақтарды да қолданамын достар. Жақ көп садақ мен атып жүрген жоқпын. Скелеттің садағы бізге қажет жоқ. Эй, точно. Бар осыман. Достар, солай болды ғой. Достар, солай болды ғой. Так, фейес асуды тесіле тұрқ. Ой, достар, алынады бейде, сетіп айтып көрмедім видеода. Достар, мынау сияқты ғой, кешінші керемет бір жағынан көткен. Да, достар. Немен, мынау бір жағы жанбай қалды. Берло жанып тұр. Мынау жер жанбай қалды, достар. Ертең тігін сөйтіп кетпей ме екен? Шүкір, достар. Эй, достар, қолымыз ашылмайды. Мына жерінде, достар, мына мен енді қатпай қалды, достар, Майнкрафт. Бірақ бүйткенде өзі солай қатып кетеді енді. Достар, біз деген түрімізді көрсетпей қалдық қой. Шығып кетті ғой достар. Шығып жүр мен қасымда. Е, мен ұйықтап жатқан жоқпын. Достар, паузаға сатылайық. Біз де бірге сөйлейміз. Достар. Достар, мына мен өзім ұнайтын затым. Бірақ ұнайтын затым деп жатқанда қолымда қышып жатыр. Құлағым дейінім ғой. Құлағымда қышып жатыр. Құдық қыз қайда шығып қалды жаңа. Достар, біз деген құдық. Ал достар, өрсе мен біздің байдамыз. Ай, тұра, аяқталған жоқ. Құдымыз үлкетті. Ууу, достарының қырыңыздыр. Ал достар, осы мен біздің видеомыз аяқталды. Және де сау болыңыздар. Сіздермен болған шырю. Майнкрафт ютубер бір. Енді мен солай айттам ғой достар. Майнкрафт ютубер бір болғасын. Деген бір іскенде бұрында таба алмай жүргесін. Енді таптым достар. Сондықтан мен айтып жүрмін ютубер бір деп. Сау болыңыздар. Басайық. Ей, тоқта. Түрімізді күшірейтіп қояйық. Достар, түріміз осындай болды, достар. Кетіріп тұрмыз, да. Сау.